Nii, tere, tere taas ilusat peale lõunat, kallid spordihuvilised, olümpiahuvilised. Kohe hakkab meil ujumine, ujumisvõistlused 26. Nagu te näete, meil on siin ette valmistatud bassein. Super korralik, mitme meetri pikkune. Ja Ludvig on meil esimene võistleja. Kuidas tunne on? Jah, ma olen soe. Oled soe? Väga hea. Oled sa valmis vett hüppama? Ma teen ära. Teed ära. Väga hea. Võta oma stardi koht. Jah. Aja peale käib asi. Ma võtan aega. Nii. Oled sa valmis? Oota. Üks hetk. Kohele. Soenda stress jalast ära. Soenda stress ära. Ei võta ära. Kostud jalast ära. Nii. Minu värgu anda peale. Lähed. Tähelepanu. Valmis olla. Läks. Vaadake, kui ilus on liigutus. Kui hästi ta lihased töötavad. Kõik on väga tasakaalus. Vett lendab täpselt just nii, nagu vaja pole. Oh! Veel! Nagu te näete, ei ole õues üldse soe. Õues on üldse soe. Praegu on väljas -10 kraadi. Ma ei tea, kui raske see on. Ma ei taha ette kujutada. Aga väga hea teha. Aeg läheb kinni nüüd! Oh, väga hea aeg! Väga hea aeg! Väga hea aeg! See oli Ludviku esitus. Väga muljetavalt, väga hea aeg. Ta oli super hea, ta oli väga tubli. Ära nüüd seda. Aga nüüd... ma tahtsin kõelda, et ta tubli oli. Nüüd hakkab meil Vidriku esitus. Vidrik on juba stardionel valmis. Ta on väga ilusad punased püksid alas, nagu te näete. See on väga moekas. Aitab küll. Aitab, anna mida. Niimoodi, Vidrik on valmis vett hüppama. See sama paari meetris, ei tea, mis kui tema aeg on. Oled sa valmis? Jah, ma olen valmis. Väga hea, dress maha ja vette. Valmis olla, läks! Aeg läks tööle! See oli hoopis teistmoodi sisse minek. Nagu te näete, tema tehnika on hoopis teistsugune. Tema ujub pea eespool. Ludvig, ujus hoopis teistmoodi. Veel! Nagu te näete, mängijad ei saa aru, palju nad ujuma peavad. Ilmselt teil on mingi traumad peaga. Ega see ei ole lihtne. Aga nagu näha, väga hea tehnika. Väga ilus tehnika lihatus liiguvad. Väga ilus on vaadata. Kõik, jah? Aeg läks. Niimoodi. Võistlejad on valmis oma aega kuuluma. Ja Ludvig, sinu aeg oli 2 minutit ja 66 sekundit. Ja Vidrik, aeg oli... Mis minu aeg oli? Mis oli aeg? Appi, mul on kell kadunud. Ups. Ikkagi aeg. Juhtus selline asi, et Vidriku aega me ei tea. Aga sellest pole hullu midagi. Nüüd teeme seis asja. Poisid lähevad koos sinna vette tagasi ja ujuvad kahekesi võidu. Ja kumb kiirem möös on, see võidab. Olete valmis, poisid? Poisid on täitsa valmis, nad on sõnatud, nad ei oska kosta. Nad on õnnelikud, sest iga mees ei pääse olümpiale. Poisid on õnnelikud, ei oska midagi öelda. Tahaks nutta. Nii, poisid, võtke kood sisse. Tahaks küll nutta. Võtke kood sisse, poisid. Ärge nutke. Ja tähelepanu, valmis olla, läks! Poistel on sokk! Kaks väga erinevat tehnikat! Kaks täiesti erinevat inimest kujuvad võitlust! Täiesti erinevat! Kaks ringi on mõlema tehtud! Lubi on natuke eespool! Lubi! Aga teist ka mõlemas! Ludvig on võitlas! Väike kokku põrge! Ja Ludvig on võitlas! Ja Ludvig on võitlas! Palju õnne! Palju õnne! Palju õnne! Palju õnne! Palju õnne! Palju õnne! Ja siit hoidun! Palju õnne! Toim õnne! Palju õnne! Pole midagi! Nii! Ja meie kaotaja
Ega kaotaja on ka tore olla, eks ole ju. Väga hea, ma tean, et sa... Nii, aga ikkagi... Oota, oota, tuli teine koht. Ma ootan teda natukene. Ära kurvasta, et ema armastab sind ikkagi edasi. Jää. Tõue, emme! Aitab küll. Nii, õige pea. Järgmine hommik. Homme hommikul vaadake meid jälle. Uued võistlused, kaks ala, tuleb iluuisutamine ja tuleb lumeenglite tegemine. Kindlasti lülitage telekas kell 11 hommikul sisse. Ärge maha magage, väga huvitav saab olema. Tänaseks aitäh vaatamast, aitäh kaaselamast. Tänaseks on kõik, näeme jälle homme. Nägemist! Tšau! Tõhtu jätku siit meie poolt. Tere, minu poolt ka. Teeks siis tänase päeva kokkuvõtte. Millised on tulemused, millised on saavutused. Nagu me nägime... Vaata, mis sul on siin! Nagu me nägime, Maadlus võitis Ludvik suure ülekaaluga. Samamoodi võitis ka Ludvik kujumise. Ja palju õnne nendele, kes tema poolt olid. Ja me loodame, et olete homme meiega. Tänaseks me siit stuudiost lõpetame. Näeme homme jälle. Head õhtut teile! Nägemist!